Mơ̆ tơdơi, kâo anai, yua kơ ih, yua kâo djai. Êmanuel. Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta. Êmanuel. Êmanuel. Kâo Êmanuel, či lĕ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta. Êmanuel. Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta. Bơni kơ Ơi Adai, ta hmâo tơlơi mơak, yua kơ Khua Yang dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta. Ta bơni kơ Ơi Adai, ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, ta hmâo hiam drơi jăn, ta hmâo tơlơi mơyun hiam ƀơi ƀing ta, ta thâo krăn Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ta, ta bơni kơ Ơi Adai. Thậm chí amăng tơlơi ta hơdip hmâo sŏk sua hrơi anai jing Ơi Adai yơh pô brơi. Ta bơni kơ Ơi Adai, anai hăng tơlơi dŏ ñu yua kơ ih yơh thâo djai. Yêsu laĭ yua kơ ih yơh thâo djai. Yêsu laĭ yua kơ ƀing ta ñu hmâo djai pla. Yêsu djai ƀu djơ̆ đôč đač ôh. Yêsu kiăng ngă tui tơlơi Ama ñu, kiăng blơi mă ƀing ta, kiăng song mă ƀing ta. Ta dưi hmâo tơlơi hơdip hrơi anai jing yua mơ̆ng drah Yêsu yơh. Ta bơni kơ Ơi Adai, haleluya. Ta pap tơngan kơ Khua Yang ta. Hrơi anai jing lơ sa mơ̆ng blan năm, mơ̆ng thŭn 2025. Anŭn yơh Ơi Adai hmâo pơƀut ƀing ta laih anai ta hmâo tơlơi mơak. Hrơi phrâo mơ̆n, blan phrâo mơ̆n, laih anŭn ta hmâo tơlơi hơdip phrâo. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai, tơdah ƀu hmâo Khua Yang ôh, wai lăng ta sĭt hrơi anai, ta ƀu tŭ truh rai truh anai ôh, anŭn ta bơni kơ Ơi Adai. Anŭn kâo kiăng giới thiệu mơ̆n bản thân kâo jing kơpă Luan, ƀing ta kơpă Luan jing mă bruă Ơi Adai tự do, aka hmâo sang Ơi Adai ôh, mă bruă Ơi Adai tự do. Ƀing ta tơlơi laĭ kâo mơ̆n, laĭ kâo ama ană kâo yơh ama Dăm Minh Khua, ta či ƀuh kâo anŭn, či dua, tơlơi laĭ kâo mơ̆n kâo ană kâo khua 18 thŭn laih. Ta bơni kơ Ơi Adai. Anŭn yơh ƀơi anai ta kiăng ngă tơlơi gum, ăt bơni kơ Ơi Adai mơ̆n, Ơi Adai ta lăng mơ̆ng hidup anai, ăt bơni kơ Ơi Adai mơ̆n, Ơi Adai hmâo yua kâo kiăng ngă tơlơi gum. Tơlơi gum anai jing pơdah tơlơi ta pơdah, mơ̆ng tơlơi ta lir bruă, hăng bruă ta laih hăng Ơi Adai, ta bơni kơ Ơi Adai prŏng. Laih anŭn Khua Yang ñu hmâo djai laih kơ ƀing ta. Anŭn yơh ta bơni kơ Ơi Adai, kiăng mơ̆n, kơ ta khăp kơ Ơi Adai hăng abih pran jua, abih bơngăt, abih tơlơi mĭn, abih tơlơi kơtang ta. Ta khăp kơ Ơi Adai, ta pơdah rai mơ̆ng tơlơi hơdip ta yơh, wơ̆t tơlơi kơkuh kơ ta. Anŭn kâo hrăm mă mơ̆ng phung ƀing sang Ơi Adai ƀing Công giáo, đưm ƀing hrăm chương trình hướng dẫn, jing mục sư ñu kiăng mơi mơsum hrăm mơ̆ng ƀing Công giáo dih. Laih dơ̆ng tơm brơi dih anŭn, kâo nao pơ Sơkông jing kâo jơnum tơm ƀing Công giáo, yua anai jơnum anŭn hmâo ƀing, hmâo ƀing Tin Lành anŭn, jing tơlơi jơnum ƀing ñu anŭn kâo hrăm mă tơlơi hiam lu biă. Samơ̆ mơ̆n tơlơi pơhiam ñu ƀing ta lĕ anăm kơkuh rup trah, hmâo lu rup trah, lĕ gah anăp ñu hmâo anih tơlơi čuh ñang. Sa dơ̆ng tơlơi hơdip ñu klĕ, anŭn đa ƀu hmâo tơlơi đăp tơlơi tĕ đa, hmâo mơ̆n đa tui ñum pai, tui ñum suang, anŭn tơlơi hiam, samơ̆ tơlơi hiam kâo kiăng gah hmâo ƀing Tin Lành ta mă tŏng. Mơ̆ng 8 giờ jơnum. Ví dụ như 5 giờ ñu kăt jơnum ta nao, 5 giờ kĕ ta mŭt nao. Laih anŭn ƀing arăng gai bruă sang gai ñu prăp mĕt ƀing mơ̆ng gum bruă ñu, mơ̆ng tơlơi tuh, mơ̆ng hăt jơ̆n ñu. Krăp đúng 5 giờ tơm ñu mŭt chương trình yơh. Ñu mŭt chương trình ƀing arăng rai rai tui. Kâo ƀuh tơlơi hiam. Laih dơ̆ng mơ̆ng 8 giờ đến 10 giờ, ƀu hmâo jua hiam ôh. Ƀing tha, ƀing čơđai hmâo lĕ, ih hiam kơjăn mă, băt sĕt sĕt hmâo, tơlơi lăng băt ñăp. Kâo ƀuh sa tơlơi hiam. Tơlơi tơdah ƀing Tin Lành ta hrăm mă tơlơi anŭn, yun biă ta. Tơlơi hơdip ta đaŏ Ơi Adai ngă tui pơplih. Yun abih biă lĕ, samơ̆ rai jơnum kơkuh Ơi Adai, Ơi Adai lĕ, Ơi Adai jing Yang. Anŭn yơh hlơi pô kiăng kơkuh kơ ñu khŏm yua pran jua hăng tơlơi sĭt kơkuh kơ ñu. Rai ta lĕ Yang. Kâo Yang hă, mĕt lĕ Yang hă, ƀing ta Yang. Lĕ Yang. Ơi Adai Yang, hmâo Yang ta ƀuh mơ̆n yơh. Ta ƀuh Yang. Ta ƀuh Yang. Samơ̆ ta thâo Yang Ơi Adai dŏ hrŏm ƀing ta. Bơnai. Hmâo lĕ ta thâo ta hmâo pơhiăp ta. Ta dŏ, ta pơmang arăng dŏ, ta pơmang arăng tha, ta hmâo ruai ta mơñan. Cuối giờ kơ ta dŏ lĕ, ta ruai ta mă tơngan. Yơh, yơh, yơh. Yơh, tơlơi anŭn, Ơi Adai lĕ, Ơi Adai Yang anŭn yơh, hlơi pô kiăng kơkuh kơ ñu khŏm yua pran jua hăng tơlơi sĭt kơkuh ñu. Ta ƀuh anŭn, bơnai blao pơyơr kơ Ơi Adai tŭm sô. Tŭm sô, bơnai blao pơyơr kơ Ơi Adai, ƀing ta dơ̆r mơ̆. Dua sô đôč, lu mơ̆. Pô drŏng mă tăm lu, tơl lu, lĕ dia ñu lĕ lu. Pô lĕ lu pơyơr kơ Ơi Adai. 400 lĕ sa tơma prăk. Pô 400 rưh, sa pô lĕ anai kia, su kia, kia so sánh lĕ lu. Lĕ lu kơ ƀuh. Gah anai sa, gah anai sa lu lĕ gah anai. Gah anai sa lĕ lu. Pô 90. Mơnuih ta bơni yơh. Ƀing khua sang yang bơni, mục sư bơni yơh. Prăk lu bĕ lu yơh. Samơ̆ Yêsu ƀuh lĕ lu. Bơnai bơlao. Bơnai bơlao yơh hăng hơget, abih pran jua kơ, abih dăng bơnai kơ. Snăn Yêsu chấm điểm. Ta rai jơnum lu yơh, samơ̆ ta ƀu rơiăt ôh. Ta rai jơnum lu yơh, ta ƀu pơpŭ kơ Yêsu, Yêsu yap kơ ta. Ta rai jơnum lu yơh, ta mơnuih lu yơh, samơ̆ ƀing đaŏ ta ƀu thâo pơpŭ kơ Yêsu, Yêsu mơak mơ̆n. Yêsu mơak, samơ̆ tơdah ta hơčâo djuai, abih pran jua. Kơ anŭn Yêsu bơni. Anŭn kâo ƀuh lĕ ƀing kông yang ñu hiam, ñu jơnum tăm. Mơ̆ng jơnum tăm. Kơ anai arăng đaŏ tui rai, tui mơ̆ng anai. Đaŏ jơnum, đaŏ ƀu, đaŏ ƀu. Truh lĕ. Hmâo lĕ čŏk, kơ huĭ đa sa jơnum jơnum kơtrel. Jơnum jơnum kơ anŭn. Kơ lĕ ƀing ƀing lăng ta, čŏk, ƀing thân anŭn tăm. Lŏ nuh anai yơh. Anai kơ Adai, Adai ñu mơak, nuh. Tui Yêsu samơ̆ mơak ta abih. Anŭn rai Adai lĕ. Ơi Adai Yang, anŭn lĕ pô kiăng kơ ñu khŏm yua bơngăt jua, bơngăt sĭt kơ ñu. Anŭn Ơi Adai lĕ kơ kâo lĕ rĭm čô ƀing ta. Ta yua bơngăt jua, ta nao kơ ñu, nao kơ ñu. Ta nao, ta nao kơ Yêsu, ta pơmĭn sat Yêsu. Lăng. Tui ta pơmĭn, ama ta čah ñu tŭ, hmâo tuai ta, ta nao truh kơ ñu, ta čŏk, ta ñă ƀu pô ñu mơak. Sĭt ama ta mơak, kơ ama ta ƀuah ta, ta. Anăm pơnăm kiăng ta hnam, brơi kơ ta pơpŭ kơ Yêsu, yua pô kơ ñu ta rai, yua ta trư đi ôh, kơ ia ta, yua ta pap, brơi ta sŏk ia đưm ta, kơ ta pơnŭk, pơnŭk ia kiăng, kiăng kơ kiăng ta, kiăng kơ hmâo ia. Samơ̆ lĕ pô pơnŭk hăng kơ tŭ ruai, pô pap kơ pơnăp hmâo ia. Lĕ kâo. Tơdah anai ta, anai čom ta, anŭn yơh kâo jing ƀuh anai ngă tơlơi phung kâo dŏ mơ̆ng ta. Đưm dih mơ̆ng ană kâo pơtô ti ta hrăm mơ̆n, mơ̆ng tal sa, mơ̆ng črăn 11, mơ̆ng črăn 22. Anŭn yơh tơlơi anai jing tơlơi ơi Pôl hmâo tŭ mă mơ̆ng Khua Yang. Tơlơi ñu pơtô anai jing tŭ mă mơ̆ng Khua Yang. Lăm hlăm arăng blư̆ Khua Yang Yêsu Krist. Ñu mă ƀañ tơpŭng, bơni hơơč kơ Ơi Adai, wơ̆t hĭ lĕ anŭn lĕ. Anai anai drơi jăn kâo pơčah yơh ƀing gih, ngă tơlơi anai bĕ, kiăng kơ kơ kâo. Kar hăng anŭn mơ̆n, kiăng kơ ƀơ̆ng huă mlam Yêsu ñu mă kơčăp. Ñu lĕ kơčăp anai jing tơlơi kŭp phrâo Ơi Adai, sĭt hăng drah kâo. Tơdah ƀing gih mơñum gih ngă tơlơi anai bĕ, kiăng kơ kơ kâo. Samơ̆ ta kiăng kơ ngă tơlơi kŭp phrâo, ngă tơlơi kŭp phrâo hrăm mă mơ̆ng tơlơi anai jing sa tơlơi yôm. Tơlơi ơi Pôl ñu mă mơ̆ng Yêsu, samơ̆ ñu pơdah brơi kơ plơi Kôrintô, mơ̆ng tơlơi kiăng dua kŭp lĕ, dua lĕ tơlơi Khua Yang Yêsu Krist anŭn ñu lĕ. Yêsu mă ƀañ tơpŭng, hơget Yêsu ngă blung lŏ. Ƀing ta dua ta kiăng hrăm mă. Yêsu mă ƀañ tơpŭng, hơget Yêsu ngă blung lŏ. Bơni hơơč kơ Ơi Adai, hmâo Yêsu wơ̆t lŏ. Bơni, bơni, bơni mơ̆n. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai, lĕ kơ ñu, bơni kơ Ơi Adai, ñu wơ̆t hĭ, ñu pơpha, tơlơi ñu kem run, hmâo kơƀah, hmâo tơlơi rơmơ̆n, hmâo tơlơi pơđu, hmâo tơlơi pô rơmơ̆n. Ñu bơni kơ Ơi Adai mơ̆n lŏ ñu wơ̆t, kơ ñu pơpha. Ƀing rơma čô, rơma dua čô ƀơ̆ng. Trơi mơ̆? Trơi. Bĕ bĕ mơ̆? Bĕ. Anŭn yơh kiăng kơ kâo rĭm čô ƀing ta hrăm, tơlơi hơdip ta. Ta hrăm kơ tui Yêsu. Yêsu mă ƀañ, Yêsu bơni kơ Ơi Adai mơ̆n. Anŭn kơ ñu wơ̆t pơpha. Hlâo kơ ta sơ̆ ƀơ̆ng, kiăng kơ ta thâo bơni kơ Ơi Adai lu wơ̆t ta jĕ mă ƀơ̆ng ta mơ̆, kơ bơni tui tui. Hmâo ƀing ta. Ngă bruă mơ̆, iâu laĭ tui tui mơ̆n ta anŭn. Samơ̆ Yêsu laĭ blung hlâo dua gih čar ta Ơi Adai hăng tơlơi pap ñu laĭ Ơi Adai ñu brơi kơ ñu abih tơlơi mơyang ta. Kiăng djŏp bruă ngă brơi ta bơni kơ Ơi Adai, dua čar Ơi Adai, rơkâo mơ̆ng Ơi Adai hlâo mơ̆, rơgah ta hŏk bruă ta kơ Yêsu. Thâo yơh ƀing arăng rơmơ̆n, thâo yơh ƀing arăng tơguan, thâo yơh ƀing arăng sơkeng mă kơ ƀing ñu. Samơ̆ Yêsu ƀu wơr tơlơi bơni kơ Ơi Adai ôh. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai. Tơlơi yôm hăn mơ̆ng tơlơi hơdip kơ rĭm čô ƀing ta. Kâo ngă kâo hmâo, ƀing ta ngă ƀing ta hmâo. Ƀing ta hla tui tơlơi juăt Ơi Adai ƀing ta, Ơi Adai bơni. Anŭn ta bơni kơ anŭn, kơ anai anŭn. Rơkâo kơ ƀing ta jing yang, dua čô ƀing ta kơ anai. ƀing ngă tơlơi pơgop. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai. Anŭn ơi, tơdah ta ngă tơlơi pơgop, tơdah ƀơ̆ng pơgop, ih ƀơ̆ng, ih pĕ tơlơi dŏ. Tơlơi ƀơ̆ng gơ̆p hiam. Có nghĩa là ƀing kia na ban, kia na mi, ƀing pĕ na mười là họ có mặt, tơlơi anŭn. Anŭn bơni kơ Ơi Adai, kâo ƀing ta, ƀing ta tŭ dŏng lăm ƀing ta, lŏ tŭ dŏng lăm. Ngă tơlơi anai, Yêsu ñu kiăng ta ngă tơlơi anai. Ƀing ñu laĭ, ơi pô ñu laĭ. Kiăng kơ ta tŭ ră ruai tơlơi Yêsu djai lĕ, ñu laĭ, hrơi ñu laĭ dŏng. Anŭn yơh tơlơi truh kơ ƀing čô ƀing ta. Pă anih ta nao, pă anih ta dŏ, Ơi Adai kiăng kơ ta hmư̆ kơ tơlơi Yêsu hmâo djai ƀing ta lĕ. Yêsu hmâo tơlơi tuh drah brơi ƀing ta lĕ. Kiăng ta song mă, kiăng blơi mă ƀing ta. Nua blơi mă ƀing ta ƀu mơ̆n yơh. Jing Yêsu sang drơi jăn ñu djai jŏk kal. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai samơ̆ ta mơak ta mơ̆ng anai. Tơlơi ta mơak. Lu mơnuih đaŏ wơ̆t ƀing ta ñu laĭ, yơh mơnuih djai tui lĕ. Yơh mơnuih djai tui lĕ. Lĕ hơget drơi jăn ñu či hmâo, lĕ ta hmâo mơ̆n lĕ. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai, mơnuih djai tui mơ̆ng hră ñu hmâo lĕ sĭt ta thâo krăn dah djai tui lĕ yơh. Mơ̆ng hră ta ñu lĕ. Yơh ñu lĕ. Mơnuih hiam či hơdip lĕ biă tơlơi, či sa mơnuih sat či hơdip lĕ biă tơlơi kơđi. Anŭn ta thâo krăn ƀing ta ƀu hơdip lĕ biă tơlơi kơđi. Yua mơ̆ng pă, mơ̆ng drah Yêsu mă tŭ brơi ƀing ta, ta tŭ ư Yêsu nao, pran jua ngă khua tơlơi hơdip ta anŭn yơh. Ta či hmâo drơi jăn phrâo sa hrơi adih. Ta či hmâo tơlơi drơi jăn, tơlơi mơyang, tơdơi adih. Ƀơi ayŭ tơki kơtiăp ƀing jang ayŭ. Samơ̆ ñu laĭ anŭn, tơlơi brŭ rai, tơlơi ta tŭ jing brŭ samơ̆ ta hơdip lĕ tơlơi phrâo. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai. Anŭn yơh, mlam arăng blư̆ Khua Yang Yêsu, ñu mă tơlơi pŭng bơni hơơč kơ Ơi Adai wơ̆t hĭ lĕ anŭn lĕ. Anai anai drơi jăn kâo čang yua kơ ih, ngă tơlơi anai drơi jăn kâo. Hrơi anai ƀing ta, kiăng kơ yua, kiăng kơ ƀơ̆ng anai ƀu djơ̆ ƀañ dơ̆ng tah, ƀu djơ̆ ia mĭn dơ̆ng tah, jing pơmŭt. Drơi jăn Yêsu, jing drah Yêsu mă tŭ, drah jăk sa yơh. Kơ ƀing ta, ta bơni kơ Ơi Adai, ta ƀơ̆ng mơ̆ng anai, jing ia tơlơi mơyang Ơi Adai, mơ̆ng kâo sa yua sem ĕp pran jua ƀing ta lăm brơi adih, ta ƀu ñam pơklă ôh samơ̆ mơ̆ng anai yơh, ta khĭn nao pơ anăp Khua Yang, ta pha hĭ tơlơi soh ta kar mơ̆ng ta. Yôhan ta sa črăn sa lĕ tơpă ñu laĭ. Ta nao, Ơi Adai pô ngă jăk tơlơi ñu ƀuăn, tơpă ñu ƀing ta lĕ ƀu ta. Samơ̆ tơdah ta khĭn mă ƀañ ôh jing ta khĭn hmâo ôh. Samơ̆ ta hmâo ôh Ơi Adai pap brơi kâo, kâo či ƀơ̆ng bôk anai jing drơi jăn ih, kiăng kơ mơ̆ng anai pơ anăp kâo hmâo tơlơi hơdip hiam. Ta khĭn, ta ƀu djơ̆ dŏ tơlơi lĕ mă soh khĭn ƀơ̆ng tah, yua kơ Yêsu rai, hơget Yêsu kiăng duah ƀing mơnuih soh. Yêsu rai kiăng kơ hrup hăng ƀing ta dưi tŭ mă tơlơi pap. Anŭn yơh, hlơi pô khĭn tŭ ư nao kơ Yêsu, ñu či pap brơi. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai mơ̆ng ta, kâo laĭ lĕ Yôhan tal sa, črăn sa, lĕ pă lĕ. Kiăng ƀing ta pơhaih tơlơi soh ƀing ta, Ama pô tŏng ten djăp jăp tơlơi ñu ƀuăn, ñu pap kơ ƀing ta tơlơi ƀu ta. Ta bơni kơ Ơi Adai. Ơi Adai ƀing hmâo ñu drơi jăn mơ̆ng ia lĕ, ƀing ngă tơlơi ƀaptem, ƀing mơnuih ơ̆t ƀu yua, kiăng tui kơ tổ chức ta. Ta bơni kơ Ơi Adai. Bơni Ơi Adai Yêsu ñu laĭ: Tơdah ƀing gih ƀơ̆ng, ƀing gih ngă tơlơi anŭn pĕ yang kơ kâo, kâo ƀing ta yua gih. Bơni Ơi Adai, ta kăn mơ̆n kiăng kơ ƀơ̆ng huă mlam, Yêsu mă pơdăp, anai lĕ pơdăp anai jing tơlơi pơtŭ Ơi Adai sĭt hăng kâo. Tơdah ƀing gih ƀơ̆ng, ƀing gih ngă tơlơi anai pĕ yang kơ kâo. biă ƀing ta, hăng ană kơ ƀing ta, abih bang ƀing ta tơnah, tŭ tŭ mă tơlơi pap, yua kơ anŭn djru ta Ơi Adai, brơi kơ ta jing mơnuih hmâo tơlơi hơdip, laih anŭn tơlơi hơdip pĭt bĕ, laih ăt sa hrơi ta či hmâo tơlơi hơdip, hlŏng lar hlŏng lar anŭn. Anŭn Yêsu laĭ kâo jing jơlan, tơlơi sĭt, laih anŭn tơlơi hơdip, ƀu hmâo mơnuih ƀu nao pơ Ama, tơdah ƀu nao pơ kâo. Ƀing ta đaŏ kơ Yêsu, jơlan kơ ta nao pơ Ơi Adai, laih anŭn ta mă, yua kơ ta hmâo Khua Yang, ƀing hmâo pô lui brơi pơtao ñu, laih trŭn ƀơi lŏn tơnah tŭ ư, yua kơ khăp kơ ƀing ta hmâo jao drơi jăn ñu jing mơ̆ng Khua Yang, Yang song mă ƀing ta mơ̆ng yang sat, biă biă ta kơ Ơi Adai, ta kơ Ơi Adai, mơ̆ng kơ nong mơ̆ng yua lĕ. Khua Yang Adai Ama, Khua Yang Adai Ama. Yang, Yang, Yang.